Hih laibu sim a banzom ni maw? Tuni-a i sim ding pen sih ding ngak a, a hun nunung a zangte kisikna nam ngate ci hi. Australia a om nungak nurse Bonnie Ware i nasep pen pitek putek sih ding ngak a om, a nuntak hun nunung uh kal 3 panin ah kal 12 kikal bek a zang thei lai dingte kep le khoi hi. Tua mi kepte in a kisik mahmah uh a kibang nei kimciat uh hi cih pen mukhia hi. Tua sih ding ngak a omte thugen ngaihsak pen ama nasep thupi pen ahi hi. Kuamah in ah zum ah sawtpipi nasep a ut thu khawng uh ahi zongin ah millionaire suah ding cih khawng bangmah gen peuhmah lo uh hi. Tua tawh kidehbulh linlian thute gen uh hi. Ware tungah tua mite kisik pulak nam ngate gen ding hi hang. Khatna, mite hong lametna bang hi lo, kei lunggulhna banga nungta dingin hangsanna na nei leng lunggulh sing maw ci ngaungau uh hi. Myles Munroe in ah leitungah hauhsak penpen na mun pen South Africa ah diamond khukte, Middle East ah namgim tuikhukte hi lo hi. Leitungah mun hausa penpen hankhuk hi zaw hi na ci hi. Hih hankhukte ah laibu a kigelhkhia ngei lo, la a kisak ngei lo, business a kipankhia lo tampi kiphum hi. Na dreams, na ngimna, na sunmang picin loin hankhuk zuan kei in maw? Mi tampite in a nuntak sungun a sunmang uh a lang zong tangtun loin sihsan uh hi. Hih pen deihtelna a bawl le bawl lo uh tungah kinga hi. A neih nawn lo uh ciangin cidamna in suahtakna hong piak lam mite in phawksan uh hi. A nihna, na nakpi takin sem kei kha leng maw? Na sem kisa lua kha uh maw a khan lai un ah. Ware in ah hih pen pasal a kepte lak pana kigen hi phadiak hi ci hi. Numei tam loin zong hih thu gen napi-in a tamzaw kisikna nei pen pasal hi. Pasalte in a tate khantoh hun sung le a zi tawh hun nuam zang kha loin miss mahmah uh hi. A thumna, ka ngaihsutnate suahkhia ngam dingin hangsan kha leng maw? Meidawi kisa mahmah uh cihna hi ve maw? Ware in a kep pitek putekte in mi tawh kibuaisak ut loh manin a feeling taktak uh suahkhia ngam lo uh a, ahi hangin tua lungsim uh a om taktak pen a suahkhiat ngam loh manun amau le amau kimawhsakna tawh kidim uh hi. Tua ahih manin mi nautang nuntakin nungta uh a, amau hih theihna taktak tan uh tung zo lo uh hi. Kimawhsakna le kisikna tawh kidim uh ahih manin dam loh lawh liang uh hi. A lina, ka lawm le gualte tawh na kithuzak zel leng maw? Lawm le gual ngaihna nasia mahmah maw? Tua a si dekdek dam lote in amau nuntak nading bek khual lua liangin kum tampi lawm hoih mahmahte tawh kithuahkhopna hun mansuah uh hi. Teeknung vuainung sih ding ngaka hun nunung a hong zat uh ciangin lawmluite manphatna phawk phadiak uh hi, ci-in Ware in ah gen hi. A sih ding taktak uh ciangin mi khempeuh in a lawmte uh ngai ngaungau mai uh hi, ci hi. Ngana, na lungnuam le lungkim zaw deuh leng maw? Ngana, na lungnuam le lungkim zaw deuh leng maw, ci ngaungau uh hi. Mi tampi in lungkimna pen i deihtelna, choice, tungah kinga ahih lam kithei lo hi. Hih ngeisa teng hih kikkikin tua sungah kipeipei leltak hi hang. I tualtelna ciang bekah nungta kha ahih manun kisikkikna in ngaihsutna le a nuntakna mahmah un thuak lawh hi. Kikhek ding lauh manin midangte le amau le amau zong a lungkim lopi a lungkim bangin om uh hi. Ware in si ding ngaka lupna tungah a lup uh ciangin midangte bangci bangin hong mu in hong ngaihsun uh tam cih peuhmah a lungsim uh ah om vet lo hi, ci hi. Tua cianga Mite in ah bang hong ci ding, mi in bang hong ci ding. Tun nu le pa khenkhat bang, ahih kei leh ei mi khenkhat bang pen mi muhna kilawm lo ci khawng maw, i kampau hi pah e maw. Mi bek, mi bek, mi bek. Hi in ah tua ahih ciangin pen mi ngaihsutna a kinga lo zaw in ah ei deihtelna, ei i hoih i sakna tawh i nuntak ding pen thupi mahmah hi. In kisikna pen hih nam nga a tangpi a hong gelhkhiat hi in ah kisik tampi bel nei lo tham ding uh e maw. Ei zong khanglai a diakin ah khanglaite bangin ah pen hih bangin ah i kisik loh nadingin ah mite kisikna tungtawnin en bang sinkhia thei ding hiam mate. Hiah a lina den a i gen bang lawm le gual tawh kithuah ding bang a thupitna hong gen maw. Ei inn sung khawng kikhumcip ahih kei leh lawmte tawh kithuah nawn lo. Ei vai bekbek khawng i buai pen na na hi het lo, a na hoih het lo ahihna thu mate. Lawm le gual pen manpha hi. Na khawng zong nak sep luat lawmlawm, innkuanpihte tawh kithuah man lo lianga mate, nasep pen zong hoih lo hi. Kei a kipatin ah i kipuahphat ding uh hi maw. Zani bang ka zi in ah pen tuni naikal khat khawng bekbek hi vaw kong muh kha kong ci in ah lungsim hong khoih kha mahmah hi. Tua ahih manin ah sih ding ngak a hun nunung a zangte i kisikna nam ngate tungtawnin ah i nuntaknate puahpha leng pen a nunnuam innkuan, nunnuam nuntakna nei thei ding hi hang ei. Hong ngaihsak mi khempeuh Topan thupha hong pia hen aw. Tuni a i sim pen hih laibu pan hi. A ban hun lemah zom kik ding hi hang.